cabrón ahí adentro. ¡Se va a voltear! ¡No manches! ¿Pero a quién se lo ocurre? No, todas las piedras. Ahí está adentro, ¿no? ¿Y van adentro? ¡Están adentro! ¡Están adentro! Yo le dije, quítate de aquí, pero es opaco. Iba adentro. Ese es suavecito, güey. Ya lo voy a jalar para los camiones de camión.